l'autruche et les poulets. Très bien. Attention, Là, on est dans la culture. J'ai mis 4 jours. Hein. Allez-y. C'est en alexandrin. Il y avait une fois, en royaume de France, évoluant aux côtés de ses contemporains, un banquier jouvenceau, oui mais plein d'élégance, qui de son beau pays se rêvait souverain. Je vois pas de qui vous voulez parler. Son air benjamin, informel, bien élevé, plaisait aux citoyens par la vieillesse lassée. Sa rhétorique désuète et puis tantôt farceuse ravissait fort les nobles et flattait bien la gueuse. Et si jeune notre homme ne l'était qu'à moitié, il faut savoir qu'user, certes, était sa moitié. Car se voulant moderne, ne prenant point maîtresse, il épousa la sienne malgré sa vieillesse. Oh. Mais même si la valeur n'attend point les années, et bien que le jeune banquier ait la gouaille bien aisée, on ne s'improvise point chef d'un grand état. Et bientôt cet enfant, cet angelot, remarqua que d'un noble ignorance est la robe qu'on salue. On ne l'admira bientôt que d'un étron pas plus. Après l'avoir léché, il le lâche et le lynche, comme font souvent les hommes gâtés comme des enfants. Jupiter bientôt n'eut pas plus à leurs yeux que l'aspect fatigué d'une simple corde à nœuds. Mais le jeune banquier, sûr de lui, plein de frimes, pour continuer de plaire à ses chairs richissimes, pressa la populace tant et tant comme citron, qu'elle en prit la couleur, aussi celle des mignons. Oh, joli, joli. Le jeune freliquet, tout à ses réjouissances, ne remarqua pas la moindre différence. Heureux dans son palais, il est loin du tracas, sa mégère dépensant son or à tour de bras. Rien n'est pour elle trop beau, vaisselle, tissu, bibelot, le peuple avait bien faim, elle leur tournait le dos. Ils s'offrirent mieux encore, les rois des animaux, des daims, ils les appellent, ô seigneurs qu'ils sont beaux. Et pendant que le peuple assemblé dans les rues, vers son précieux palais plein de rage se rue, notre jeune banquier à l'ego invincible, qui de la bourse des pauvres s'était fait une cible, refuse encore d'entendre le grondement sonore, comme celui d'une rivière quand de son lit elle sort. Aucun barrage n'y fait si elle est bien dehors. Et les poussins alors se mettent à crier, empêchant les puissants dans leur couche de ronfler. Mon roi, faites l'éther, par pitié, muselez-les, ils meurent de faim, ils crient et nos nuits sont gâchées. Ô sire, regardez-les, leur piètre éducation ne leur sert même pas à crever sans un son. Mourez chichement, dites, et mettez la sourdine. Leur râle lorsqu'ils trépassent est une porte qui couine. Ils sont là, ils se tordent, comme ils sont ridicules. Ces illettrés ignobles dans la bouche gesticulent. Ah, je m'attendais à une autre. C'est pas grave, c'est pas grave. Une autre fois. Mes amis, n'ayez crainte, leur répond le rusé. Il leur arrive parfois un peu fort d'aboyer. Mais ce sont mes moutons, mes agneaux, mon troupeau. Ils finiront de même par rentrer bien au chaud. Mais voici maintenant qu'ils retournent les carrosses et détruisent les maisons. Deviendraient-ils féroces? Alors le grand seigneur, dans une allocution, le dos bien droit tendu comme une institution, les deux mains pleines de doigts bien à plat sur la table, leur jeta quelques miettes avec un air aimable, croyant en faisant taire leur petit estomac, calmer aussi la rage dans leur cœur scélérat. Je ne vous ai pas compris, je ne vous écoutais point, récita-t-il au peuple qui serrait les poings. À renard endormi, rien ne tombe dans la gueule, retournez au labeur, je vous trouve bien veule. Ah, vous aimez la rose, supportez-en l'épine, mais ne troublez donc point la quiétude citadine. Dans notre ordre social, chacun reste à sa place. Vous voulez en changer, je vous ris à la face. Cassez, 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 et nous reconstruirons. Et je vous répondrai de la bouche de mes canons. Vous voulez un discours, je peux en écrire 100. Je peux même faire en sorte que vous m'aimiez quand je mens. Je vous endormirai à grands coups d'entourloupe, car c'est toute une armée que je garde sous ma coupe. Vous vous fatiguerez et rentrerez au champ, bien avant que je tremble, pauvre petite Jean. Il est vrai que le pan peut oser faire l'autruche, se pavaner gaiement tout en gâtant sa cruche. Mais si un jour, lassé comme le peuple citron, son armée de poulets abandonne le patron, alors le jeune souverain saura bien entendu que même sur un trône en or, on est bien que sur son cul. L'injustice est une graine que plantent les puissants et qui pousse sans peine dans les yeux de leurs enfants. Elle leur apprend la haine et à serrer les dents. Elle leur fournit le bois, le manche et même la lame. Elle fait durcir leurs muscles et dévore leurs âmes. S'ils perdent des batailles, ils reviennent à la charge. On les traite en racailles, on s'étonne qu'ils enragent. Donnez-leur le bâton, ils relèvent le menton. Opposez-leur des chars, ils reviennent plus tard. Ils se tairont 10 ans, 20 ans, 30 ans peut-être, mais toujours la révolte finit par renaître. Regardez en arrière dans notre propre histoire, car c'est là que se cachent les leçons et l'espoir. Oh là là!